Форума хутшӑнакансем пленарлӑ лару хыҫҫӑн туслӑ ҫемьере апат-ҫимӗҫ фестивальне ҫитсе курчӗҫ. Тупӑшӑва республикӑри 10 ытла кафе-ресторан хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх авалхи йӑла-йӗркене пӑхӑнса тата ҫӗнӗлӗхсене шута илсе хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗнчӗ. Кунта шӑрттан, тултармӑш, шӳрпе, хуплу, ҫӑкӑр квасӗ тата ытти апат-ҫимӗҫ. Хресчен сӗтелӗ ӗлӗк ҫӑмарта, услам ҫу, хӑйма, какай, тӑпӑрч, турӑх, уйранпа тулӑх пулнӑ. Асаттепе асаннесен сӗтелӗ ҫинче ӑшаланӑ, пӑрӑҫлӑ, тӗтӗмленӗ, ҫуллӑ апат пулман. Выльӑх ӑш-чикӗнчен шӳрпе пӗҫернӗ. Диетологсем чӑвашсен апат-ҫимӗҫне вар-хырӑмшӑн усӑллӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Ун ҫинче тем тӗрлӗ микроэлемент, мӗншӗн ӑна пӗҫереҫҫӗ, анчах пуснӑ такаран е путекрен пӗҫереҫҫӗ, ӑш-чикӗсене пӗтӗмпех яраҫҫӗ. Эпир паян курӑк чайӗпе хӑнасене хӑналатпӑр. Курӑк чайӗ вӑл сиплӗ, усӑллӑ чай пулнӑ. Ҫынсем ҫав курӑк чайне ӗҫсех юсанса, сывалса пурӑннӑ. Вӑл питӗ пулӑшать ҫынна малалла пурӑнма. Витаминсемпе пуян. Питӗ тутлӑ. Унтан та тутлӑ апат ҫук. Самый тутлӑ та мӗн сывлӑха усӑллӑ. Узбек халӑхӗн сӗтелӗ сурӑх какайӗпе тата пылак ҫимӗҫпе пуян. Тутлӑ плов шӑрши аякранах сӑмсана кӑтӑклать. Ӑна кашниех астивсе пӑхма та пултарчӗ. Шӑршипе, тӗсӗпе хӑйӗн патне ытарайми илӗртет. Мӗнле ҫисе пӑхмастӑн ҫак тутлӑ апата? Паян ӗнтӗ республикӑра тӗрлӗ халӑхӑн фестивалӗ пырать. Ҫавӑнпа та юрри-ташшине, кӗввисене, тӗррисене паллашасшӑн. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ кунта апат-ҫимӗҫне те кашни халӑхӑнне астивсе пӑхасшӑн. Тутарсем пирӗн питӗ апат-ҫимӗҫне тума юратаҫҫӗ. Вӗсем аш-какай, улма-ҫырла продукцисене питӗ хитре тӑваҫҫӗ, тутлӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн чӑвашсем те вӗсен апат-ҫимӗҫсене юратаҫҫӗ. Хӑйсем туса илеҫҫӗ, хӑйсем ӳстереҫҫӗ пӗтӗм апат-ҫимӗҫӗсене. Ҫавӑнпа вӑл пирӗн лайӑх, лайӑх сывлӑха ҫирӗплетмелле апат тесе шутлап. Чӑваш, вырӑс, армян, мордва, азербайджан. Конкурса хутшӑнакансем чи кирли туслӑ пурӑнни теҫҫӗ. Ун чухне ҫеҫ сӗтел ҫӑкӑр-тӑварпа пуян пулӗ.